Lalhai pakhatna bung 6. Solomonin Lalpa in a bawl. Chun hieng hi a hung na, Israel thlahai Aigupta rama an suok chena inthoka kum 480-na kum, Israelhai chunga Solomonin lal kum lina, Ziv thla, thla hnina thla chun Lalpa in chu a bawl ṭan a. Chun Solomonin Lalpa ta dinga in bawl chu a sung tieng tawng 60 a na, a khang tieng chu tawng 30 a na, an sang tieng chu tawng 30 a nih. Chun chu ina hmun inthieng hmaa tuolpuk chu a in khang tieng chen tawng 20-a sei a na, a hma tienga mi khang tieng chu tawng 10 a nih. Chun ina chun tukverhai a sunga inthoka a puo tienga chin zuihai chu a siem a. Chun in bang velin bang, biekna in bang vela khawm, biekna hmun inthieng bang vela khawm chun, chun in bang sik chun in sawng nei a bawl a. Chun a vel el chun pindanhai a siem a. A sawng hnuoihnung tak pindan chu a khang tieng tawng 5 a na, a laia mi chu a khang tieng tawng 6 a nih. A pathumna chu a khang tieng tawng 7 a na, kalkhanghai chu in banga chun an rawl ngai lovin, a puo tieng chun a velin a bang hrula chun an nghatna a siem lei a nih. Chun in chu an bawl lai chun lunghai a chona hmuna sut sa vawnga bawl a na. Chuongchun in bawl sung po chun tubo ri dam, hreipui ri dam, thir hriemhrei ri hrim hrim hriet a ni nawh. Pindan lailung takhai kawtkhar chu chu in changtieng panga chun a um a. A laia chun kailawn inhera hin an lawn kai a. Chun a lailunga inthok chun a pathumnaa. Chuongchun in chu a hang bawl a, a zo ta a. In chu sidar tlungpum le a phekin an khum a. Chun a in sawng neihai chu a in sik vawngin tawng 5 senga insangin a bawl a. Chuonghai chu in le chun sidar thinga zawm a nih. Chun Lalpa thu chu Solomon kuoma a hung tlung a. Hi in bawl lai mek chungchanga hin ka thuruotnahai i pawm a, ka rorelhai i zawm a, ka thupekhai po po zawm dinga i pawm phawt chun, i pa David kuoma ka lo hril ta, ka thu kha i chunga suknghet ka tih. Chun Israel thlahai lai hin cheng ka ta, ka mi Israelhai hi thlathlam naw ning a, tiin. Chuongchun Solomon chun in chu a bawl a, a zo ta a. In sung tienga bang ding chun sidar thingphek a hmang a, a ṭuonga inthoka a in chung thu bang chen chun thingphek a bel vawng a, a ṭuonga chun far thingphek a pha sa a. Chun in chawr tieng pang tawng 20 chu a ṭuonga inthoka a bang chenin sidar thingphekhaiin a siem vawng a, a biekna hmun, hmun inthieng tak ta ding khawm chun a sung tieng chun a hmang a. Chun in biekna in bawl bula biekin chu a dung tawng 40 a na. Chun in sung tieng chun a kuhmum le a par, par lima kermawi sidar thing a um a. A reng chun sidar thing vawng a nih. Lung hrim hrim an lang naw a. Chun Lalpa thuthlung bawm siena dingin a sunga hmun inthieng tak a buotsai a. Chun chu hmun inthieng tak chu a dung tieng tawng 20, a khang tieng tawng 20, an sang tieng tawng 20 a nih. Chu chu rangkachak hlir hlakin an lun a. Chun sidar maicham chu an lun bawk a. Chuongchun Solomon chun chu in sung tieng chu rangkachak inthiengin an lun vawng a. Chun hmun inthieng tak hma tieng chu rangkachak khaidithaiin a daidan a. Chu chu rangkachakin an lun a. Chun in chu a renga a zo chenin a pumin rangkachak inthiengin an lun pei a. Hmun inthienga maicham pumpui khawm chu rangkachak inthiengin an lun a. Chun hmun inthienga chun tawng 20 ve vea insangin cherub pahni olive thingin a siem a. Chun cherub thla pakhat chu tawng 5 a na, cherub thla khing tieng chu tawng 5 bawk a nih. Thla pakhat hmawra inthoka thla khing tieng hmawr inkar chu tawng 10 a nih. Cherub pakhat khawm chu tawng 10 a na, cherubhai chu inti char le pieng dan inang ve ve an nih. Cherub pakhat insang tieng chu tawng 50 a na, cherub pakhat chu chu chen bawk chu a nih. Chun cherubhai chu insung ril lema chun a sie a. Chun cherubhai thla chu an zar a, pakhat thla chu chun bangkhing tieng a va tawk a. Chun cherub pakhat thla khawm chun bangkhing tieng chu a tawk bawk a. Chun in lailung taka chun an thla le an thla chu an tawk a. Chun cherubhai chu rangkachak inthiengin an lun a. Chun in bang po po chu a velin cherubhai intuom thing le par, parsa tah limhai le kermawiin a sung tieng le a puo tieng chu a siem a. Chun a in ṭuong chu a sung tieng le a puo tieng chu rangkachak inthiengin an lun a. Chun hmun inthieng tak lutna dinga chun olive thingin kawtkhar a siem a. Kawtkhar lu chung tieng le kawtkhar bienghai chu a bang hmun ngaa ṭhe a, hmun khat ruol an nih. Chuongchun olive thingin kawtkhar pahni a siem a, chutaka chun cherubhai, intuom thing le par, par tasahai lim dam kermawiin a siem a, chuong chu rangkachakin an lun a. Chun cherubhai le intuom thinghai chu rangkachak a nal a. Chun biekin lutna dingin bang hmun lia ṭhe a, hmun khat ruolin olive kawtkhar ban a siem bawk a. Far thing kawtkhar pahni le kawtkhar pakhata phek hni chu thlep thei a nih. Kawtkhar pakhata phek hnihai khawm chu thlep thei bawk an nih. Chuongahai chun cherubhai, intuom thinghai, par par tasahai lim chu a ker a. Chuong kermawihai chu innam takin rangkachakin an lun a. Biekin huon sung tuol lai sungril lem chu lungsut 30 le sidar thing phek thu khatin a siem a. A kum lina Ziv thlaa chun Lalpa in lungphum chu rem a na. Chun kum 11-na Bul thla, thla rietnaa in chu remruot ang chiin a iengkim chu zo vawng a na. Chuongchun kum 7 sung a bawl a nih.